Oras madihita salut na kadamang dainang jala selamat hari Pentakosta ma di taganuk marsada-sada tapasada roh hadop pikirata lahom manangin hatan itu hadia pala partikianon martangnya kita. Dami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saurtuhita di apala partikianon dienek may san buku opak Musa bidu 27 mamuka mesa na 10 masoh may sa tuayat 20 odo hata ni Tuhatna. Dungi ro muse hata ni Jehovah tu si Musa. Arahom ma bahedongamu si Joshua anak ni Sinun. Sahala nang maruli todi tu bagasan rohana. Jalape homma tangamu tu ibana. Dungi pajongjong ma ibana dia dopan ni Malim Eliasar. Dia dopan ni Sadok Huriai. Jalalehon pareta tua dopan ni mata nasidai. Ikon lehonomu hutsian sahalam tu ibana. Asa Sadok Huria ni halak Israel tu mangihon ibana. Dungi iko jongjong ibana dia dopan ni Malim Eliasar. Asa ibana manuku Jehovah taringot tu ibana marhite hite uhum ni urim. Dia dopan ni Jehovah. Iko marguru tu hatana nasida. Ruar dohot masuk. Ibana tahero disude hala Israel rap dohot Sadok Huriai. Dungi dibasi Musa ma songon na tinonahon ni Jehovah tu ibana. Dia rahom ma si Joshua. Jala di pajongjong ibana dia dopan ni Malim Eliasar. Dia dopan ni Sadok Huriai. Las dia pehoma tangan na tu ibana. Jala ditonai ibana. Hubar tu na pinabuan ni Jehovah. Marhite sian si Musa. Ido yanggo sahana. Dihita saluhut na hurian ni Tuhan. Na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Hal na somal do. Jala hal na wajar do. Molo tabereng di bagasa naka parngolota. Di tonga-tonga niaka humalyangta. Taringot pergantian niaka pemimpin. Bahkan di STM ta masing-masing pe. Margati do ketua, sekretaris, bendahara. Di negara ta pe, margati do akka pemimpin. Dan adong di negara ton, gabi manotong sahala gabi pemimpin. Nah dihita saluk na kadamang do daina. Dihata ni debata, ngatolas tuhita dia pala partikianon. Dung si Musa gabe partugi di tonga-tonga ni bangso ni debata liling na 40 tahun. Siya nabukas na sida siya tano Mesir nakok neng masuk tu tano Kanaan. Marhite-hite si Musa na gabe partugi di tonga-tonga ni bangsoi sahala ni debata padongan yun ni debata pangaromotion ni debata totong dosahat manang dihilala bangso Israel nang peragam akahasusaan nang pe juk nasida marungutungot alay marhite-hite na di odihod debata bangsoi marhite-hite si Musa tolhas mabangsoi nang sahat tutano Kanaan. Marumur masih Musa 120 tahun. Alai ditikinasa nasida jonok konima tano Kanaan tano na pinaribagabagahon ni debata
Roma debata mamakulingi si Musa. Paboto tu si Musa na suboy iba na ojak madongani bangsoi bukas do tano Kanaan. Buasa di bagasan hata ni Tuhanon takas do didokon adorang soturpu jami tatap. Nima ala rimas ni si Musa natiki marungutungu bangsoi ima peristiwa marah dan meriba. Nah harusna molo didokko di madi turpu jami tahun di ayat 12. Nah harusna marhite-hite ungutungu ni bangsoi ikom mamuji-muji ma bangsoi molo olo si Musa mamakulingi batu asa keluar air ale muruk do dibaen si Musa. Nah di paboton debata dang tolas ibana tu tano Kanaan dang do ibana ujak ale ahado na dipikiri si Musa lungud do rohana pasti lungud do alai di bagasan lungud ni rohanai marpangi dua doi si Musa tu debata di do ibana do asa dipilit debata gabe partogi di tonga-tonga ni bangsoi nalaho manogyun nasida masuk tu tano Kanaan asa unang songon domba yang tidak ada pemimpin manang songo biru-biru na sonong parmahan na didokko di bagasan ayat 10 itu jala ditulupi di batado pangidon ni si Musa didok de batama tu si Musa asa si Joshua anak ni si Nun nanggok todi ni debata nagabe partogi manggatihon si Musa mangodihon ima bangsoi masuk tu tano Kanaan jala dipangido debata matu si Musa supaya Musa menabiskan menabalkan atau istilahnya melantik Joshua yang akan menjadi pemimpin bangsa itu di depan di hadapan ni saluk bangsoi doh ima dijulun ni Imam Eliajar. Imam Eliajar oma anak ni si Harun ima abang ni si Musa ibana hiaddo nagabe malim alai dung mate si Harun gabe si Eliajar memanggatihon. Harusna abang na hiaddo memang adong dua hala abang na alai abang na margor sinadap do ima siabihu mate ala nasional taat dia dupan ni si Eliajar. Jadi memang kalau Musa bekerja sama dengan Harun maka dalam kebenaran firman Tuhan ini untuk memimpin bangsa itu Joshua harus bekerja sama dengan Eliajar. Ditahbis semua si Joshua gabe partogi di tonga-tonga di bangsoi. Dihita salu na kadamang do day na. Obar tu ujahan na sahat tu hita di minggu Pentakosta na paduahon. Di do tod dini debata mangguhi manang madongannya akapartogi. Buhado akapartogi nagabe dio dihon manang diguhi tod dini debata. Si Musa ditiki ibana gabe partogi di tonga-tonga ni bangso liling na 40 tahun. Saya totong do ibana marpanukun holang tu debata sabing. Joshua pe dung dipilit ibana totong do ibana marpangiduan jala marpanukun tu debata sabing. Maka bagaimana orang-orang yang dipenuhi roh Allah untuk memimpin? Na parjolo sahali marhite-hite turpu jami taon dung ima dipilih debata marhite-hite si Musa si Joshua gabe partogi digohi sahala ni si Musa digohi todi ni debata do si Joshua sahala amanginang unang ima tari marimangi songon akasumangot. Nah buasa bui masahala ni si Musa madongani si Joshua karena memang Musa langsung
menyampaikan kepada bangsa itu. Yang harus mereka tunduk, yang harus mereka patuhi, yang harus mereka mauin adalah Allah melalui diri Joshua. Maka yang menggantikan aku adalah Joshua. Maka perintah itu menjadi gabe sahala. Tona idu na gabe sahala na mandongani si Joshua. Amang inang nenolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Peralihan kepemimpinan boleh-boleh saja terjadi di dalam diri Musa kepada Joshua. Alai anggo debata totong dumadongani bangsoi. Alini tuhita salut na kadamang do daina. Todi ni debata na madongani akapartogi. Ditogion akapartogi i asa totong di bagasan akangulu na marseret ni roha. Si Joshua dipilit ala naung totong do ibana mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Pemilihannya bukan pemilihan sembarangan Bapak Ibu. Tapi di bagasan hatan ni Tuhanon dia ada 10 alui takas do di si arahumma bay dongamu si Joshua anak ni Sinun sahalak nang maruli todi. Ketaatan Joshua kepada Allah, ketaatan Joshua kepada Musa, maka roh Allah menyertai kehidupannya. Tanpa ketaatan itu Joshua juga akan dieliminasi, akan disingkirkan. Alai hauduhon ni roha mangolo debata. Na padua damang deinang. Na kita pe kosong ni do di bagasan parngolota. Di tonga-tonga rumah tanggata ikot tabay do todi ni debata nama dongani na manggohi bagasta. Unang todi ni pungmu na manginang. Unang todi ni sumangot ni akana tua-tua muna. Aleko todi ni debatado. Mono todi ni debata nama dongani akabagasta. Mono todi ni debata nama dongani ngulut taganuk marsada-sada. Maka todi ni debatai mabelas roka. Mabay maruli tua kita. Ale molo akasumangot ni pung tada manginang. Akasisiga do saluhut. Napatuluan amanginang. Senhatan ni Tuhan yang totong di pasatu hita. Ketika Roh Kudus juga turun kepada kita masing-masing. Berarti kota palos matod di debata manang tod di perbadia. Nagabi madongani hita madalanya kangulutan. Nagabi madongani hita madalanya karyarita. Izinkan Roh Kudus manang tod di debata na madongani hita. Asa unang manibil hita salomo ni rohani debata. Asa unang gabi akahagyo na kapardagingon. Nataulah di bagasan akanguluta. Naparpuli sa halya manginang. Adong masalah cerita. Adong masalah raja. Tuluy anak konna. Di sadatikin nung adiboto rajaon. Nung matuay manadang margogo beibana. Ikon ni masahala manian. Siyan natul anak konon. Nagabi partugi manggatyon ibana. Alay bimbang marajaon. Molo piliton mangiburu si nomor 2 mangiburu si nomor 3 do na asik. Naro di bana. Di bani mana masa ada perintah tutulu anak konai. Edo imana masongonon. Borhak mahamuna. Tutonga-tonga ni masyarakat. Layani hamuna ma masyarakat. Jala ise na duminggan pelayanan na. Ima na magatihunanin na. Naparjolo borhati ibana. Di bonimana sudah kaparwira. Madongani ima na melayani masyarakat. Napaduahon borhat tong di bonimana sudinang. Aka menteri na madongani mana melayani masyarakat. Alay molo naparjolo dapat 2 honon na asin no disuruh akabawan na. Alay napatulo borak may mana sahalak na. Tinggal may mana dijabuni masyarakat. Bahkan masyarakat pedang haru bapo to isi mana. Dilayani mana masudi ng masyarakat on. Las marohani masyarakat on. Dibaga sa playa da di sepu da non. Jela
Ditikin abora tulus sa anak konon di beraja masada na mangitit na sida. Mamata-matain na sida. Jela dung dapot partikian di papunguraja masudi masyarakat na. Ise do nalayak gabi manggatiaw ninna. Nah, naparjulo yakin audo na rohana. Napadua petong yakin. Napatuluh dang yakin. Alai di dokor rajaima bohado anakku da parjolo. Adong do imana karejo, adong do hamuna diurupi. Masyarakat madokon. Dang adong. Alai aka perwira do na mangurupi hami. Napaduahon. Dang adong. Na mangurupi hami aka menteri do. Napatuluhon. Imada do na mangurupi hami ninna. Maka dilantiklah dia menjadi raja. Banyak pada saat itu kontroversi. Tapi karena dia melayani dengan sungguh-sungguh. Gabi boy mana gabi partoki. Hamuna amanginang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molo didokot ima perintah ni Tuhan Yesus petakas do. Siapa yang ingin terbesar hendaklah dia yang menjadi terkecil. Melayani bukan untuk dilayani. Maka gabi partogi. Iko totong do ibana makobasi di tonga-tonga ni aka humaliangna. Si Joshua pe gabi parhobas ni debata do ibana nang pe partogi ibana. Na kita pe amangina. Moloi matabay ni madebata. Madongani ngulut taganuk marsada-sada. Molo tapalos to di ni debata manggui rohatta. Iko tong-tong do hita gabi parhobas ni debata. Mangulan akal omoni rohan ni debata. Unang maniblis sa lomoni rohan ni debata. Jangan kita berpikir. Ketika roh Tuhan menyertai kita. Maka kita menjadi raja di dalam kehidupan. Tetapi sesungguhnya. Orang-orang na digohi todi ni debata. Gabi parhobas di debata memana. Patudun aka hati koran. Patudun aka nadengkat. Jala pasang apa debata di bagasana kangoluna. Roh Kudus yang turun ke atas diri kita. Sesungguhnya roh yang memerintah, mengajari, mengarahkan kita. Supaya kita berbuat benar. Supaya kita mempermuliakan Tuhan. Supaya hidup kita juga bermanfaat bagi sekitar. Amang inang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Kepemimpinan boleh-boleh saja berganti. Kepemimpinan boleh-boleh saja beralih. Tetapi Tuhan senantiasa yang akan memimpin kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Moliate mahu pasah roa nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Taruli do hami Tuhan marhite hiti hatam. Ali ni Tuhan ajari hami. Asa totong maka ngulun hatamu di bagasan ngulun nami genuk marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.